tá sé mar sin, so mar dúid me mis Dónal Cnáimhsí tá fástaí an George ar honnail mar Oifigigh Pleanála Teanga a chaime scór blian revision a buag náisiúnta Ghaeltacha. Bailam Fáilte mhór har rómha le go léir go dtí an chaint seo an chead cheann dan sraith canteanna atá agríthe ag na Oifigigh Pleanála Teanga. So sulam go mhaine sibh solta agus tarbha as. So an chéime tugamsa nacht na an Gairdín sa neara. So tá go lóid fan na plandí na plandí sinne a chóran le festún go le teara agan agus an choran an spension arin a gáil amach agus rinne Gairdíach dhéanú agus chuann do núl go an gebrú hacht agus go an gebrú clíine agus go an saoú le hacht agus chuann spin maior holigan in recimid na los na grom cin na blebin eile brú níos an chré. So mar sin raha mar ré mar sin tá chora lethir bag gom agus so tá be deisib daoine ceistena thir le Leninrod héad leha an airde na ceiste scríbiste sa chat a chomáid. So agus le tuairt le fes fásta go méid tóise gom agus tá dúis a gom fásta, so beidir a lóring faoi sin tá mar dúirt ma bhí mar gobar a buag náisiúnta Ghaeltacha agus tá mar is áldíh tá sé buag náisiúnta in éireann. So an dúis a tugam na pás tealaí bliana go dtí na buagaí náisiúnta ar fád. So nar a osplathe an tír suas a ríis agus go méid deise an thola taistal agus ceidim na méid ceadagan an tíre eáil is féidir le cuairt a thuirt ar an sé buag náisiúnta agus bis a sí an asce a dtíh le sinna dhéanú go so sin an dúis agus an rud am gáil dhéanú a tá go thir ceist le rud leis an téama fá Gairdíach agus bé an duine is scipaí ná tapaí a scríb freigrean na ceiste sa chat sin an duine a bheits an dúis a gáil go dtí. So bé John má hólachaí an seo a chuine súil ar an chat agus an duine scipaí a bheits an freigra ceart acu sa chat a dheos an dúis. Well an buas hort am Magella ní chríhen fásta hí febanna bag technical agan sin tróna agus rin Magella iad a réite. Ní roma facaiste súmsa ha dúla betir yes górna mar sin le bheith don chaint seo. So hí sé étas arm agus bhí an luchar arm go har a céad chléirí. So Tás ná se go spéis go mór daine dalman Gairdíachta tréimh se seo an blian. So gan heú molle mar sin táisama ar chor letharbag. Caim me seo rint. An bé ogla bí orh ceistna thar sa chatna go bí. So bhfuil se bhfuil go feiscin sin? Well, tá an echo goilta green an scáláin. Yeah, so tá se fecail an scélan a rint sin cap leor mar sin? Tá gunne. Ok, sin an head chéim. Bhí me gcónaí áras an technoliaach go ligann se síostú tá smó teú ag brethir. So mar dúid me me Dónal Cnáimhsí agus an Gairdín sa neara tá dig play. So an legan am tugam mar ar an chaint seo so plandí an nearí na plandí sinna na blebaní agus na plandí albliantúil na táran na crinn a thuran le festún go le teara an seo agus bechordún an airdaú is féidir as an nerdinní. Agus an sin an tre maid an bblianaton le massanú dhéanú ar de Gairdín fásta arcan na febanna gohéirí ar an léine, lormaid rubach fá na hálaisí agus fan muirín chomáid. Má go leor bhfuil thola ganine a heiscin ceart go leor agus níl feban na canúna hebí chorástíh. So sin an tó sin eis. So
An tainnim Gaelic an chrán bhag dúchasa sír glas a amsú a buirt náisiúnta cearlanna don cheadmhuair a riamh a néireann. So cainnim Gaelic an chrán bhag dúchasa sin. Chrán bhag dúchasa sír glas. So an chead daine leis a scríbann sin iste an san chat. Bhí John a chuinead súlar agus go mé an freigar a ceart acu ba an dúis a gáil díomh sin an Jerry. Má go leor? Digann sibh an cheist, choir de ceart, chrán bhag dúchasa sír glas a amsú buirt náisiúnta chearlanna ar dúspáide. Agus ní an colin, so ní colin. Tá daine tóganne? No, fáim a glín Jerry. Bagam sin Jerry. So, mar dúirt ma bhí ma garcar ar Gairdiní defriúil agus de Harbhan na sríanta tairn ní mábalta galá agus roinn tafadaí anú dan náhar tá Cnáimhsí agus ní go naadú ma Gairdiín héna heispan an seo, so foi tá brethe ar an Zoom agus samplaí jaasta Gairdiní a thar fáil dú agus an rud tá Cnáimhsí a léirú go sáilear. So me am ábal seo thar sa túúl inis. So Laura gí massive hen bommte go dí go wasla he seo tá se fásca dogam an seo inis agus bhfuil se go le. Well, a film ceart go leor bhfuil anna able to muidir bunsen. So Da se me ganí má but you would able to brush you off. le feiscint. Ní aga fáilna. Okay, bom seo. Tá me se ceall agus le corní riad a beidir. Tosú canárán. Chomáris den achtas. Yeah, bit of it gonna right lately. Not a chance. Is like if I'm going to be clárseach sa garnil sa siomar sin at nach mi. Look at me sin na going go an seach an se chuing mar a bheith sé talpa go fósí. No piano sa chamber sin fásta good Leah. So big musical interludes going mar a bheith an size technical issues. Far in the link with answer but Well, sin le feiscint choirlinne. Ní dhégann go fála. Go dtí se bheith Just hanna just ar Skylandis. Ai ó ma Skyland sa go dtí se bheith second Dónal cos na cartíní jazz here go did. Okay. Well, you'll much away. Okay, what's always on screen to share a stopu, John, and you must have a stopu and Sean. Okay, Chinkakalor. So, So you need fairness, but yeah. And you're at a screen sharing a reach, but yeah. Okay, so. It's all in cat for your ocean that Hawaii.
Oh, Jin gum chama and shop to choim Magella. Just, you know, the method then slow Jin the gacht in it like virtually. Holland, yeah. Yeah, we That here and Steach na rata sé dachar dul da here and deal Zoom agus just cuasí technoliacht, you know, nerving to the géirí gradí a roiint agus mar sin so tá sé go maith go chéanach ó fáinach. Agus mí bhí mulla an sin mulla maihan sin é cuimhe, you know, go rianach mit an nasc sa chat ach an aibde sin bhí Dónal a gul kills a gul tríd bhealach héin cuimhe, so you know ní earrach sé sin sa cháise, but agus I mean war me trí seo am lón agus bhí sé tá but you're look at sin a hardlins le cuasí technú na ha. Film ve sem. So go a seo sample a Ghaeltacht chun Ghaeltacht seo America a go a sample a Ghaeltacht mai airí a ton. So chuir mar siúla. So níl an American plandaí sa Ghaeltacht, well níl an American cíneál plandaí sa Ghaeltacht seo. Tá hartar bitir Fishing na but a quick plan the jig éagsúil on at on a reach agus a reach ele. So you know sinna rud at coin an núl an chara go mai leis dúchi goil sharp céad blebin tulip corra cín sin gidera an ground cover mar jertu in sin an flocks sin na blebin I héin agus na plandi shearglasa an boxing sin agus le lenne bliana bei seo gartha bei plandi elblianda sin an aselias a húl bei plandi elbliantú a charton ken le lenne bliana ach mar hablas an seo an chorta mi garcai níl mór na fescin sin a le lenne tauri bei sin a gartha agus bei a coinúl an saoú an seo le nearri tan na dehan ar fád tan na tulipa an na célia agus an flocks aquí an sin again hart. An rud a jazz fan Ghaeltacht seo fásta an cruch atá ga de gré tefaú Ghaeltacht in éireann agus tan na hemel go fád ar fád go dtíon tríú agus tá léine cearnága ná dron eileaga agad agus you know tá sin measar leadrana na riire mar Ghaeltacht so rud atá cruúthe aice ggóil an cruú ggóil na hemel tocha má sa léine go mór aici agus behardaí an na cefnis jazz a bhí an Ghaeltacht go an cefnis céarna idir na hemel agus an léine so náhfuil na hemel bag agus an léine mór farsin seo agus cruúide go bhór ibre bín daoine deanna ghfuil ibre coineáil imil a tan níos mó ibre coineáil léine an plan is mó bín coála dí hé na an féir Tá le gcónaí a lomú agus a dhearú agus mis an Dónal a chluistal bhfuil aon duine le gur in an chluistal. Níl. Tá mé aine san Dónal. Éile. Okay. Tá sé stoppaí. Tá sé riúte. Dónal a hiúláin. Town John mat tusa gur go deagháil le Dónal just le feicáil seans mai ggóil an titulín imíonn sin just cuine muide ag caint adring héin a chuir just dóid mar tá sé tá sam sa scatí go mín an titulín go donna náúil Dónal loníthe. Kunna muidir kind folks á school sé Tá mi gap goil mí ar bhealach ar ggónal ghfuil siad san na plé leis an géad cean go because fin am hagann sé ag docheant aber cholam agus mo chean sin seo an garú be go leir fólam taing nach mé. But bhí sang actually bhí seo playtime mar bhí sang sa go bhhéiteach sé go ditach an líne ar an ceantar, you know. So má tá sibh sásta chuirte beidir go bhhanamid coppla nóna de feicáil bhfuil sin ná na heachtar eisiríéis bhfuil sé sin ceart go leir. Mar sé teachtar a gan isteing go dúí se.
Ceiste morí na bhí há dúna le caiint ar a léana, ceir de bhfuil se caiint. Bhfuil se caiint ar a blása, bhfuil se caiint ar a rud a dúchttar umláin ar. Ce a ceiste go le léana? Sin ragart is ná le duine seo goil. Chur amach a chuir de cuasaí seo. Well, just John, so you go pull us out, said John. No, Nellis, Nellis. chuir me géanana ce a ceist leis léana. Dónal an expert mar de. Well, just sin ceiste bhí amsa, ha? Medjol tegesh, nach hem, een fakkel bearle. Medjol, nach een fakkel bearle, be? A be? A ba? Léana, níl sam. Mónéir Múnéir chuach muideire, yeah. Sílam go géalaonn sé lán fásta. Ja, tá is cheap gur lána bhí geiste mar ní múide go be múnéir bhí geiste Se a ráite dé bháinú fér, so áte ásans fér stoi, so yeah, fachas stoi tá bhaid dí chun Was good at tea. Yeah. Fáiche stoi. Gormla bhfuil ára an at, agus bud fádacht an seo. Ma brenn haar team ag géirí na hárán a aimimsú. Well, cid bheith chun dámsa hestoch baintí níos Cid iad na hóráin a bhhainn le garraíodóireachta an Gairdín seán ásach anú nach bhfuil se snórán. Tá tainim léana nach bhfuil go fear sin I logainimachí. Well bheoch, yeah. Tá léana bháite nach bhfuil dáit dugann siad lenne bóí garden sa Ó tá mór na trá. Tá áitin seo hir ar tráháin síos ar I léana. Agus cid is slí le seáine? Tá le cinál réhfuil fear glasan ar I gathúin sin tá áit spéisiúán a dugann siad léana fiúnar tá mar I féite géisteach nam. Agus deistre na Sassanation go dtí Fairfields. All right. Agus bíon caint agus argóint faoi bíon daoine ceap gur leúna agus leán ach ón teisteach an rinne. Agus fíon nach an FI fadóin, what is that? Come on, nach Well, I bháide I féchan teir an eisteach an na Sassaníir thug siad Fairfields ed. So nach go déag. So caiis nach órán. Bhí sé sin níos curte, nach bhfuil órán an. Cailín ferún Cailín ferún Fíon na deirtar agus sin film mar a dear an muidirnis nach fakul céanna. Se ach go míon caint faoin wacail faoin Cambrí tal se logainine me gathúa hir an sinna mé henreite I cinna legend bí go dtíar an talú na chonaí. Rudí chéal agus tal mai bhí an. A dugann na haltaí léana ar an náid I Dr. Lán I Méarla, mar hir san náid bhfuil missionis ní bheith an go lein mar ní ra lán riamhhain. Sim gurft na fakul Bhí geiste ge. Tá teachtar de chat F Jennings an seo sa chatar bhfuil chúrsaí dhéanamh le astronomy Ireland agus séarann si dáin le microphones a fís ó gine bhuathú na som dhéanamh sin deferta sí. Dearann si go línan go gur an líon mór daoine cuarta ísle na som connectú bute gur runne sin na mai se. Ceap me se go máin se leis an signal atá was that an signal se tálíú ghfuil nachfuil an signal atá an tiidirlín atá ag dóm nachfuil sé sách máfuil láthair, I think a bin tá gceist féidir. Tá samsa scatin ar víns crunicí I duna na Oifigigh Pleanála Teanga go míon deachreachtaí ag Dónal mar ar náisiúil sé lonnaí. So seans go bin tá gceist. Ach sí bhfuil nuir sin san ólathe. Goigen se freisin na cuasaí se lé haine neach bhfuil le blianta tú. Tá Dónal chatarráise go dhéanais. Bhfuil, so dúna muid na Camry, binne. Beag mit sin. Legend in the dini charter fád good. Máirt sin. Go bhfuil eisceal a chuirde halbad nácinn sin. So tá mar ráis, so Ramad Rashka dina. Oh, shit.
Dónal, tá tú muted. It is a full mass of meat. Okay, so mar dúirt me sin gom leiscail sin heil man nascin sin tá sé réit goil me connection unstable, so sulúgam go leanaí go dtí réon is go bre. So mar dúirt me na blebaní dús baie ver an córa dún gohfuil an go mit sanara agus gohfuil an gebrú hácht. As go heirí na blúriní sneachta ag táise do bhrú níos ó bhí na nála a ré, agus tá an úsáid le bhéh sa Ghaerdín agus an jazz le chuir tríd an léine nó a stís na himil agus ver an si tuispantas mai gap blian is féidir ble a thomlan airú. Nes los na grom gin, tá go leorach gohhain tá suas le sílam go 3,000 cína éirí los na grom Kenyon a rudí airde, rudí masra agus rudí bige agus rudí single de dúbailte trompa agus go leor eile tá siad rangaithe de réir sin. Smaile fa lehra a tserim agus bre oscailte, ní maile fa bheith fes faoi crunn na bhfuil deora fes an nuasar, so smaile fa bheith oscailte. Is fiú go mór leas a chuiarthú fásta sa dóver men chráwe na bónmíl a thor ahrú chuinn sin go mór lofa blethú go maiid. Agus an Jacob mis an seo fásta leis an bhí gohéirí a cásta na godig iad a scrus gohéirí na Ceantar, so the chance go lacad taú de hortaigen le iad a chuineal in na seaasú an plan de tradition de hain an chara nu na losta from Ken agus is féidir Ceantar do gasú sa Ghaerdín. Is féidir iad a fríd na himil in seo na borders fríd na himil na tríd an léine chomai. Agus culture an cheis gomininic na mat na losta from Ken ag fes tríd an léine agus an sin tasin an férig fes an sin le linn gohéirí linn mí abran. So is féidir lomu hácht na losta from Kennis iad a egal na agus an sin better deirtar nar háir iad a dhéirí síos go háirdífa ligandífa fiá na fuil bueth síos go nédare. Ach ma chaitar iad a dhéirú an sa léine ma bhín cuma gibla charter ar na plandaí agus an férig fes agus go bhhaile é chuin an néta. Is féidir iad a dhéirú agus min chráwe na leas bónmíl na sin a scapuarú agus suí na blebaní isteach sin fásta agus béisi go bre. Ba thór fásta is muinú gach bitir 5 bliana iad a hógal agus a rint. Cos ní chodín se nuirta chudhórachús tí móla heile né coppla blianaín sin stadan siad a bhlethú na bhín siad ag sú an leas a léiras an talú. So bú iad a hógal agus iad a scailt agus a scapu tríd an ghairú. Má go leor. Bhí me smuitiú fan na Ghaeltacht tá rud bhhaine a gachan na ceantar Ghaeltacht go léir agus sin chlotha agus crugatha agus so bú úsáide bhainte sin carigatha na chlotha móra an de Ghaerdín bú úsáide bhainte tú agus na Ghaerdín na rockeries. Dimme siad as fashion an sin smuoineann daoine na go mór na hartwoodies na sharkwoodí na rockeries is fiú úsáid waithí bhainte chlotha nédre ten sa Ghaerdín agus me scailt na spuesan na bí idir na chlotha sinna is fiú blebaní a chur idirú fásta. Agus tá losta chum cinenne bheige na tetatéits an úsáide le líonú isteans na spuesanna sinna. Tá siad an bhhaile fues a brocí chomáid na botí agus an rud a táhachtta faoi éon Fhlanda a dú fues a brocí na botí. Gohor nar tá siad críní don bhlethú gohor iad a hógal as an fáta agus na blebaní a stóral éigin agus rud plandaí eile thuiriste han na linn an tairí agus crafach na cré na ihir nua thuiriste ga fóver goideachta leas a goideachta na blebaní a ach fatal a ríist na ach chur a ríist. Mar sin tú blethe a bhaid níos sfr na megan tú sa fatiad tanin siad an leas a ligaléir as an níhir sin agus sfr iad a Fhlondal gap blian.
Na crocus ho mai is mai am hain na crocus agus go leor dehan ní glóte ahrú agus is féidir breharú ho mai tá go leor cíneál acu ón go mai agus tan deisian go helann ar fád tríd na himil. Mar sin tá go leor cíneál athe ón agus dhéanann siad lig an job céarna na ríre coppla cin acu seánna tulips, seánna alliums ar chúl an sin cíneál de costal a chives, na hyacinths an seo an tasí, na crocus, na lusta crom cén na tulips. So tá go leor cíneál ón agus dhéanann siad an obair céarna agus beag mór an eistú antú agus iad a thuirsteán sa Ghaerdín go ddíra leis an deisian a thuirtaid ag tús na bliana. Nes ma go leor airgad agad agus hiaglaat dhéann daoine agus go héiríonn an paican é poblí buinn siad úsáid is blebaní le taispantas faoi leith thar an núil san neara, so roiim duine rud mar sin an coplúir in lean bheitthe nar a bhí airgad le foiil agus beidir chaimiid couple míle euro ar blebaní agus taispantas mar sin a thar foiil, so buinn an pobl saltmóras a is fiú go móra go just le an cóneal lomsin beidir na móran le foiil agus arcan sin a fá couple seachtain san neara go ddíaghaid mar sin dhéanú le blebaní a chur san over. So is éanta go deo an obair a dhéanú beidir a mí dhearú fóver agus sin a mí huirta go mín taispantas mar sin agad. So is fiú go mór smúitiúir ar léitsin. Mar sin sola Jim Ray bhfuil éon cheistigh in daine fá blebaní na bhile a ceistú bhfuil níos bhfuil éon cheiste chat fan na blebaní. Na ceiste bí go fáil batú. Ronald go leiscéil. Aber má blebíní go agus nach garan túid agus má siad aber is sé go an rud be mar sin a mar siad ó bhlíonn go blion gan a bheits atá nó an Breidir genda was stáilte mat trim agus coniste an éid ón salas sa darahatas agus trim agus kense héglaf a marital. Mar go saoil na tulipan is Maltar har bheith fal réilefa a né beidir a gohéirí an darna blian na ní bhleíonn siad go maiid agus go leor na draman is móta ceanan na blebaní na beidir na cholí condaid na paican na poblí mar sin agus arcanéid sin ahrú mar rud bliantúil, so tógann siad iad agus caiinn siad ar an cairn uiriad ag Jerryvan Chaser agus dún siad cen nua a hanna le bblian de rud, so tá go leor na tulipan nes níl siad a gal warstant na rudí bhú an ribh seo mar dú siad bhí siad gentle le marital a na cen nua seo nes níl siad a Harbh beidir go bhí a trí héasar as tú a fhí náma bín tríú séasar tá siad le háis ní bhín siad a blethe go maiid a Harbh. So tá siad gentle le fees go maiid an séasar a bhfuil. Bhí ceispa Lucy fásta sa chat Dónal cén bhhair háda iad a thar. Tá sí go ceist bud a freigrasin. Bud go anstin freigra sa heisin is befáin sin Dónal Fiúla rísáin. Dónal? Boxa cáirtléir na rud éigean mar sin le iad a chuine trim agus an label thorú golas go dé tanú na choí an fóver agus beú garc ar na blebaní seo agus go heirí me tá siad máscaí is a bhsa dindahil go nevéis go dé tugad, so tá se buí táhacht a label a hall an rudí seo. Má go leor? Íte gur fáil go mína agad bháin. So plan the Ghaeltacht na herbaceous perennials, loiú na hellebores, or sin hellebore and sin na lewa jesha. So agus de santra and sin chlé. So seo plan the Ghaeltacht herbaceous perennials agus blahain shit a tús na bliana. So níl merit sin acu on na rire a buga mór iad fásta úsáid a bhaint estu met an sples fan na gonne agus féidir lá taispantas jazz a hóid fásta. Tá na hellebores anhaid go heirí an san éráid a tuganne agus an amsir agus thorád a bhís aganne seo ní thuann se astínas cos le hanna luid scrusan a bhí chorád a
met a fáscú agad in ní horann an weiste na an fuacht istearú Harbi. Na Saoircíní fásta tan tau ar am héin an seo cás costa tá go leor Saoircíní fues hartar te go nédere. So dhéan úsáide bhain teú tógamíad agus bogamíad agus dhéan cheann de teispantas má is na cin dúchas a ha nédere. Nes tá go leor cinlathe na caiimimetáú ornaide na exotics le foiil agus chuide go rubug rágachil dúsa go bí is féidir teispantas jazzí an láfa bitir an potí na brocí agus tá sé sin fásta mar plándaí bliantúil, so caiir ar an car an bhuiinead fásta nar tá sé réigh blethú fásta, agus úsáide fásta le 10 eisteachán sa Ghaerdín luas a blian. Má seacaí inis tumult. I ceispa go glusaí Dónal fásta cuaí a háidead na blebaní thar. Yeah, well, de gré hartfa mí ar fóver an Thomas Fair le iad a chor agus cors an over agus fesinara, so but hor, dar be smúitiú ar a caiit with go gor agus an teispantas a bhhaile agus a bú go mór, go heirí rudí cos los na chum Kenya vis an rí agus a rístelle smúitiú ar teispantas mai agus iad a hort, gan bitter iad a hort gornal awena iad a scapu tríd an Ghaerdín gan ní slú na cuig lebín a bhí le heile, conní go tom acuón, so go ar a leid cuig lebín agad le heile. Ar thu séidirn tam a scéil an siaci a nas chuist beáin. Tá sé teacht tan nasc an seo más a lág, so tá sé tan ceircail go háart leis an seo so lu go mógus a ré inis. An garmna fásta bhfuil chuúir aliums in coiseaige go na mara go heirim alium Christopi agus tugus de ráis chuid bhaid bliantas a chéile dutí. Plandaí anías ar fád. So an Ghaeltacht Faoi na henin tá seánas an seo má fógarí ar ma scéil an héin fá gohfuil an rud siaci agus not responding mar deir se, so go má seo go ré. Ceispa goile na si nuala bin si bin saoircíní ete ag drochtaní agus sealadí ó léon bhela le iad a hasant. Yeah, well, sin an feibe in a lig fast agus an rud a germ fa sealadí agus drochtaní ní fiú an troblaid a bhí a cogaíart lá fan na ríre. So dhearachta dhéanú plandaí a ná níosan siad agus ma go bh geirh cor plandaí agus na drochtaní gal a níe tá go a chaún cean, Hélinn dhearachta dhéanú agus bei cóleachí a caiinte níos fuide ans na caitine seo fá be éagsúlacht agus dhearach níos mó éin a bhú is deas a Ghaerdín na Gréineogaí na éonad mar sin agus cinnte chunéis sin smacht ar an fiadúlre a rééis níl cinseach a bé lei sin agus choirí bitir caiú an cenne dhéanú go gan plandaí éirí a agus plandaí a ná níosí siad starad, so agus saola se go leor crérí fásta, gan a bheith trud leis na déhfuil drútaní. Tá gé seo stopú agus a chaseach ar éis go tá se an bháil. Wat le ceisna bí a logah na bhí agláir iad a thusa chatna ceistar Dónal herid na. Go bhí den áint is feardaíh.
Bhádar bhí tú caintin sin bhall faoi na blebíní an lasannaí las frimchín a cheannach sin. Go dógan tú níos ag mainan tú a tálaid agus go scailtin túil. In dhéanaan mór an daine sin, bhfuil le go bhhair sin ó siad agus mar sin. In dhéanaan mór an daine. Yeah, well, yeah, because I know the ruddy satalis, you know, jarmad free there, you know, a codin shag a more, but in a tommy get a raw war, there, agus tashin shad a plue a hella, agus nivin shad a blehu gamai, marshin a buga more yet the scald, agus yet the wrench, agus yet the scapu a harter and nerging. Just much a faster that if you cannot chelu met a wrench or good view yet the wrench, agus you might have hain met a number lost from Kenya dafrul of first like hella. You know, yeah, that she tag a jazz like hella and yennis mona shin corn jazz I mean mask on the henny the from the solid as feature na Kenya togad at scald agus a range agus ma visa Gairdín sin a hashma na the henny kierna la fekel a tree and Gairdín or fod, you know, so Ken ha man na a veggie fáilte be go homlan. Yeah, me well day me a brand bit of Bealtaine na veg fiorte she's machine test catch a wallshit to la feshkin, you know, agus shouldn't come fairly the hogal agus you the wrench agus you the achor, you know, so agus second to fast natural splash in the economtion that lian right over the splash and shin special me the wrench agus you the horse splash shin agus trees and Gairdín your father. Mar visa Gairdín shin go Gairdín sort of empty on go a hanal chartly go na dehan na kierna le feshkin freedom and Gairdín your fod agus go intact on agus cefnias and shin at made and lane agus made na hemel faster so go hollow the chart like hella jazz, you know, so go got for sure that tan jewel ro joint am all tan ta yera ta ma genu yera tan the stop agus which Sean is much shilum lesh buyas legia ni lochna quick moment. So tarna na shrubs faster na svin lorma van the blebini agus lorma van the plant die alviantil a kan war kan war faster na tarna na shrubs a vela fekel tree and chaser agus gaherie na kenshin of lehi and luas of lian. So agus reached nil marn ober a buntloch a shock currently sa Gairdín. Mar an rééis Dónal Tá sé mé ríisiúil? Bíltaine to connect bra connection an nucleus. So go fáil going but just nu a kaint. Well, tá dín agus crinn siad beúd, crinn siad bíarmach an na shellmidí. Tá hiúil go an. Ja, tá drí rams a bheith dhéana sin haine. Ní sam so sé agus bhain sin réile hab le bhain siad bás an sin nó é just go. Bíonn siad chocuocht agus nach níhinn siad tada. Tá déanam sé héin sin chum sé bailiste sa talú agus beoris tí sa bhile agus just plódaíonn siad isteachas agus báitiríad. Go sésta a báitiríad. Tá sé gur pecha é sin. Well, an anam siúd tá ná mai ansa. Different say go side Salon freshen to me happened. Salon go mai na shellmidí. An rud a sár má chun tú clocha bega nó gaine garú síos. Mai al go le greiken cha bogad agin tú cha mí. Má chuirn tú cusan go gaine garú nó go chlocha géir timppel. Ní bhín siad ná a thstab sin mar daine an bheúir le hop, you know. Is fi gennu mar an Gairdín amtú sonna ó daine bhí gennu.
Níl faoi láthair John, níl mór an faoi láthair. Tá sé measú nach sé be an ró. Se garú agus flach. Se. Chnig me fear a sacrú inniuh. nó bhí sé héana ra se a leinál dúirte. Se goch me ar fadó a leinál, bhí sé déanana línte díracha. Bhí sé tasí sacrú an tála le chur. Mas si bhfuil níos mó daine tuairt fí cuasí Gairdín mar jouler an dín glasálas riile. Mas si bhfuil daine chuir glasrí so dí. Tá cheapan. Chud frial daoine go leor daoine an bblion seachtain, tearach seachtain. Bhíon aimsir go deas ar anas sé daoine Somália. Ní a taidir le deanach. Dearing go a pinton is cotchanta because what do you with a pinton? Bhí me cuairtaí síolta bhaid seed savers agus bhí sé dílt amach. Le daoine be. Yeah. Just cúpla láchain, for mé dá cin eile, but so tá éile verb. Chola mis ra daoine tóir fatí sí nó síal fatí sa spidal agus gur sé díaltach freisin. Daoine chur. Tá fatí síl gáin ar fud na tíad ar fad. Bhí sé sin fógraí go nach meach na fatí síl ar fáil. Tá sé gáin. Ma ag fear an táthó cholé mai áir síalta agus beidir go rud ag bit daoine déanamh ina cheantar féin agus bhí sé rá lu bit fé seed swapping inna bhfuil is go mar go méidir go meach nacht go gut ná befa ásáid ar fad. agus go méidir go manach chósan tainehas agus go méidir go meach ábhar go sun go bheith fásta úsáid agus capascur go rud anna easa go bheith fiad ágad ná faoi leis a bhróiste go is go bheith daoine just cína ágan agus cína hógan do héobh síalta a swapáil ceapan gur smína bhana easa. Just tá ná tá isteach sin sa chato nuaín in an uair águr bhfuil golóir síalta aníal in Aldi fi láthair so. Meach sé áráit a stoppach na Gairdaí méar a meach go céirí ragúil me ggéire. Gúil me go le dhéas 150 míle gur is síalta. sé cédaí. Sean scóil. Cé déireach nach toras éigeandá leis sin áine? Sinna bhí me rá go ddíireach tú. A bheith fe te dánin sé déireach. Dían sé déireach, Ní le bhágad chuil go céirí áine mar tá neart fatí sílte Nicholas agus tí páracha sé. Nis le bí aonseach sin. Bhainte chu seaigh siar mar sin tú te gáin hartta te. Bhí gáin sa tíobh seo. Cén canál Cén canál ó abba? Cheapan gur chuirigh cinál tí Nicholas le hána bhí na mála cinál mór sin na gnácean an na Roosters is British Queens agus ceir pings agus sin libh. Agus féidir áir isteachán agus iad a cheannacht? Ás féidir? Fuid me seach mar behanna, féidir. Ní léon na aibh gáil seach mar tugur dainms frá ná níor maití fáracha séach, ní léon aibh tí Nicholas. All right. Ní bhór í cunealarí mar scéal na scéal. Marach. Marach inis, marach, sné. Mín duine be gar sciáin inis. Sean eí ó narrán. Scián héine sin. Cuine me fatí ó nar an ceirlór. Cuine me fatí ó nar is atá síl fatí an im léana tain. Ach ní gar me sciil an cur man fatí lu ceapan. Le bheith cínte. Well, tá mar róhan am mín ulas so. Céim fá go gcuid á fáta lug mar a ríthe faoú stíú fao cheire cherétar, bhfuil sé sin ceart. Déirn just go níos láidre tá níos mó bathe an. Ulas so buanan tú níl tú gur an nummarcha go na gasnaíad, bud tú gur sílim ach ní mé cínte, sílim just gur cinál ví tú má ví duine chur gáirí omláán fataí a bit. Gur heasta chub an rudidir fád a líana raibh sé céimiid a háil siad nó céimiid a chuine siad.
Is dói. Dónal Earrach. Mar leor tá mar rás a rís go Yeah. scal so na som catcha chailsef ma An é ceiste fríide chatanson na ví hiúdansin Dónal Martin ó Cain. Quai is fair le lasú mar hapla sulfa díran a haar an bhéir agus an fér a bharú so le gair tú mohan lasú. Quai is fair le híle ar fásta. Yeah, well, dus by bear a varu dus by agus bear fanat butcher gg shagamais na brand nar tasha cherim. So now in flochlat on na bisha shichli or fod gajara so listen catcher kaimashav in shin vi mashig I can't lom hena for shal shin so imaging na Celia Chine. So Weet plan de da ton agus ni ichen ein rod a herid tan nevan da anvi da drutini gesellegy gus hollerod agus feiten go mai an san nicher 40 ton hodges mod na Gaeltachta. Agus ni skapen kotla le cotton rhododendrons a shillion yet hain agus skapen so nishan fibers na Celias. An testing go leor fasca ó Zélias. Yeah, well, Shannon what well the Kojaku the blah Anna Bagaru agus Nielsen go Hulk Ashan na ten will Higlafave inta Edrum na Dainty Merger agus Skrissen and Lead Arish and Fasku So Lorba van the Crin agus Megan do Gairdín ben an Shaw agus Nila a Crano Wayne Shellenion agus an Tishman is Jazz Free. Agus sinna bhil an Tás go ddíra gur sin sanara a lachu an pactar sin go so is féidir Gairdín an bhagah agad a bhí an éfachtar tú taispantais. So tá na Shellení na crin beidir is cochin ecin tú agus tá go leorach go bhn fásta agus tá siad an orna fásta a rís is féidir is a bhí iad a scris a fásan siad agus chuann siad Tishpantas mai foil go handle agus is bugamóriad. Bugamór fásit na crin duhasa na crin vacation duhasa a horsa Gairdín mehigla a harapia. Na crin Kieran na Roans na Máirt Nash. The Kinla had different ormaja who shouldn't fasta a chunion and na Kieran and the berries a linyan chaser agus a reach the valon na sta na hain agus it bu gamóriad of a Gairdín. An be agus an call an scéal an úl tashin should na backlog ag bresú go lua onto agus tashban the stas don a nara na tan backlog ag bresú agus tesel go an sauru a cha so na crin duhas na crin veg duhas yet kun na head crin a digan diag diar ahu agus marshin Jayu anya mi Feabhra chafatu na bala go réile bresú agus is córa jazz sin le bit Gairdín agus a bugamór na crin duhas a úsáid na agus féidir. So sin tasman is jazz ga crin ari in sin na agus na blehenne na tulips agus na nostacrom ken free so ani as a fod. So in heis na model an nation agus gomeleskal rééis fall na feibanna leis na nask. Nero feiban bíle seo ri le a na listen go hin na gremlins general walkarum. So in heis na model an hodgin. Dinne to injury for them off lumpers. What's good Well, by far can't again kakasha mater Engus o Castella kind for glossary again kakasha so sin kestation and the lumpers sin na pretty a faisula lin and gorta agus pretty more a crapana avion to nero blas ro intaru a vi should inta forest s agus vi should inta rachhol or heave and there the hocklat for the hospital le akar a talu so there should inta cochinta lin and nihi kg and chin we should inta talk dan akage geheim ha gan akage na akage dahiji
agus hannig preti eile sin na dhé sin a bhí níos sfr agus stad daoine a west. A teisiid le fáil go fáil run Irish Seed Savers Association hís a contaí an chléir run go leor a bre ag críomhnú na síalta dúchasa a go leor crinn úil agus go leor plandaí dúchas eile agus is féidir na lumpers lufa sin. Des me sin iad a glanmheithin sin a coppla bliain mar heispantas. So pretty mór crapanna agus ní blas roiintarú a chudra bhain me tríal asú. Ceist le teart tú Martino Cainan seo sa dínta ré. An crán sílaní an bailes ihir 40. Ní daidam go bhacha mat na Gunamara rio. Yeah, well, the sílaní dúchasa fásta on the bird cherry on Prunus padus agus bleba buene agus fáitinse an ihir 40 agus Hollywood fáitinse kense an talú porti talú aghaidh níl na kensin leis a blef buinjarrig is a Japan hiig sin agus tan blein éidir marú agus is féidir leis a rí iad a scris leis an starm a rééis met a fásco agad a bú gomóí a bheits a Gairdín le ha an taiispant a hagan siid. A fiú an can dúchas sin an bird cherry sin fásta be le fáil be le ó Planland sin na Planland sin a bín ag salahar crinmhah de fermarí. Is bú bín go is bú gomór a Lord láfa sin ar híomna crin dúchas sinna bín duine west mar fálanna very skeagalagus it sin. So which le fáil go single fásta agus go jazz a Gairdín. An ag runne tú? Yeah, go right. Nóí nó bhfuil doní sa chat dat sí inta spéisiúil a bhúna an bhís bh clúda invasive species am an seo. Well, tá listan seo na cancharí agus tan éagsúlacht on agus na blehan na fiine. So na plandaí sinna neúchasa ar an onrú agus a spré na fotantí tíre. Tá go leor go bhain agus báidin gaiad dhéanú ganú sinna an ar an Gairdíní go heiríonn an rhododendron ponticum. So tá Charles go mé bei se a clúda sin nar bhís de caiin fan na blean na fiine agus bitir an bé agsúlacht chomáid. Na cíál plandaí a hording bhé an sa Gairdín agus fanna a hiúil na plandaí sinna a héíonn míad féin agus a scapan bitir isteach an coidear górsa. So fanna a hiúil na cíál sinna. Lord tá fan léine á mai fásta le bhí ar fan léine feib mór atá gan le léir go heirí an tú tíre go na lénta ráhóragan agus go caiimiid an saoú ar fád geirí smacht a chuine ar an néir agus na bhí an amsir fliochan sin bín feiban na mór le berú agus lomú an léine agus cruúin se go leor crí. So mar dúit me ag dúspáid me am jobbat an léine a léadú ar Thorbí na himil a thuirt amach mar rudí a Gairdín sin a heispan me agus tá sé éascail a déanú go a príban isce a Harrint Hart agus na cruúhanna sinna a chruthú na cuaranna a chruthú leis an príban isce agus éhharcail le clocha ná le fiúin le cipiní na rud igen na cuaranna sin na bhharcail agus an sin an féidir bitir mépex na weed mat a chuir síos an sin agus a dhéirú ar an cruúsin agus a flanda leisteach sin. So tá sé inta éasca na cruúhanna sin na cruú a Gairdín. Léiríonn se an léana mór lehan farsin agus léiríonn se nobar agus is fiú go mór plandaí eilblion túla thuiriste na taranna baga sehas an léana mór farsin. So bú sinna dhéanú sanneara tú sannearí an mássanú sinna dhéanú ar an léana agus go dtí a taistal le níos mó de agus spéis a chuis a Gairdín ar híomh de hena agus plandaí dó. An dar na feibe leis na léana na an chrína dohar go mit an éad lochan seo agus so fesan an cína go héascaí agus plúinse an fér de réire heile agus na hiig an sin an teas an tairí troman an cína má agus bín léine bín pastí mór buís a léana god agus
bín se na chréchrí fiúhain me an na himil a gur go jazz me an cína agus an léine buí agus comhhairt é sin. So bu a tús mí a bran gohéirí an bhíle a tuairt faoin léine agus chean obair nar tá sé chomaíthe má go measra an éirí is bhí míhhairte go jazz a goin. So the chance be go mé míhhairte go jazz am léana ríist an an léine chomaí má bu a tuairt faoi. Luú an sulfur a bhéirann sin me a léana mór go sinna scapúí agus muhinn se an clína agus an sin sin táhaid an sin gnéanaar an leasú an bhla sin rud dún si an top dressing é sin másascan de síl pór na síl fér agus ganneamh agus leas agus beidir grain compost na murin a bhascu le heile agus a scapú a bhar an éir agus beidir a scuabú isteach le scuab agus an coppla seachtain fagus a léine inta jazz agad. An scarú agus an éú sin an scarafein is féidir gléasa eil ón na caiimetáin na shopí sin na higher shops le an léine scarú. Is féidir me tú bre fanúil úsáid bhaint is récha chomáid leis an chine a strócu a máthas an éir. Na an machine seo an inil seo eil le an job a dhéanú deid. Agus fegus an léana dúch be cuma mar gart tróte ar an rud na dhé a ha buú é dhéanú le smáchtal ar an chine. Agus an éú an sin an polú síos deas a talú leis an tuisce a chaú as an léine agus éir al síiste hart ar na fréhathe agus codinn sin gomór leis an fér foies agus mar dút man sin an leasú an top dressing a dhéanú na dhé sin an sinnar agus tústíide betar trí na ceir seachtain tá léana jazz gáanta go bhí agad agus tá smacht é gin agad ar an chine. So mar dút má fanna go dtí míhhairta mí a brenn go dtí go me se bre tromí leis an nóbarsna dhéanú. Inheis fa sean? The couple of questions is all right. The head can hannig fridge na well ein can kran dusa a essen nís Christian na nís tapi na hele. Well first na kran dusa bre tapi really cost la be call kran kiran first should go tapi nis niwalin a farnag first an farnag inta an alder inta tapi but tá sé mar about cre na porin se cholle sin agus be na Ghaeltacht níos an amgéid so mer fanna de hiúla sin na crain be crain call tú si a chopla blian de cran jazz agad beir céan a chuig trí airde agus nu go leis dhéanní móna beir dhéchar hiag so crain jazz a tanú agus féidir met de cuairú luas na crunne skiiste essen na caiimetáir na crunhóra an astrí caiimetáir sin an éilegéir amin an smát inta gaste agus solhil go tá se fiche trí ar airde so beir canne de hiúil na crunsinne agus clí leis na crunmheige sin mar luime an call an círan an be birch agus dhéanaan si crin jazzas a Gairdín agus na éil obair a buntlofa. Tím bhfuil tú lehas ag paigad chuidigín agus Máirtín sin a tuag ag an second. Tá má just gáil leo coppla ceistán ag sa chatar dús. So cén tam an bbliana cheart blehanna fianna is with an johain? Yeah, well, sin rééis bei sin clúdaí an coppla seachtain, but an be na síl bear an síl chor hartar mí a bran me an tús hí Bealtaine rud is déanaí rééis nar an chas ní fiú bhí chor síalta geirí an teach a bhí suas le beir cean na chuigchéim déag le an foiith sin a eiceil so gotí goíon techt an ad sin ní fiú bhí chor na síalta so a rééis be se ag déú a bran goil sa Bealtaine sin an Thomas Feabhra sin éanam. Yes, if an síl féir was an náam an déarne a rééis féidir hartfa techt a dhéchéim déag le síl féir a tá a ggéis
So mar sin a rééis tá cain fan mí a bran a meri rééis vi sin agan a mí werte meri. So a rééis net an shop suas a hart fa sin agus team tú an fes ag táseach. A rééis mar dút ma nar tá tú genuine job sin an jasú ar an léine an pór na an síl a vascú a ganeh na la morin agus a rekal na a scuú iste san néir agus ní sé an defar a sin na hain se fanna bu a couple seachtain so hasin se es ní sé an dohordog ar éalgénta goú agus is féidir. Tá cinna barteile sa chat dagamtí Máirtín agus Bígí. So céir fin gréibh an bhíarlag íon is planda eile é na bhfuil feici agam a gona mara háas a wesan se dalú party tá rinsfog sa spadial an an maran. An garlag fian a be? Té. Yeah. Well, garlag on the garlag fian agus fesan se faoi crunne agus choir gnéidere agus bín ble jazz buine a ní bhín mar an da bulb mar blebíar cin eilinn sinan agus lagan se talú níos tarthúil le fues agus coinse suas an speak emotion agus bhín an ble agus an na síílte ar a bhhair. So lagan sin mar dúit mar talú níos teirime agus níos tarthúil a ríist. Féidir garlag I cheannacht agus a ríist tá geirí talú teirm tarthúil lena cinsin úsad sa heistin mar hapla agus choirú sin a ríist ag túsan an chéasar. Is a cinehhaine le sa chat mat na crunne bhín fih leis an jarí le geirí siar cin tá mar cheart sinna dhéanú? Well, de réid ní bhí mar an geirí siar de dhéharú an bhfuil hapla crunn sellaní na mar sin a bú beidir anile beidir chuig bliana choil hátar agus beidir coid na críomhatha a bhaint as le an dhéanú níos éadrama a féidir na réid. Na chorann se má chud mhór críomhatha agus héagla fi an a heile a flúthú na bú beidir an tríú coide acu a bhaint go thomláin gach beidir chuig na sé bliana mar sin agus an cruút sin a chuine le an crán a gan é le an lámhór na a smacht. So a réist bú sin a dhéanú na riire le linne dhéhrí an na riire agus buine tú má an críomh a dhearú merid an críomh is a hígla a dhearú rás go dtín stoc agus a rééis an tríú coide acu agus na cenne a bhhaige tú sinna bhaidir a bhlethaíon. So níhainn tú na cenne tú geirí blethe, so foiige tú iad sin agus buine tú na rudíire tá trasnú ar heile na beidir coide acu tá briste hana féin le an crán a chuineal néta. Harding legin de grek go leorden na crunning mar hapla an be an cran críran ní gais an dhéanú go handú láthe. An cran selinní go heirie chorann se má go leor críomhathe agus spéisi de trasnú ar heile so bú hall fríd agus rinte go sinna a bhaint agus é asclú suas. Harding legin Bígí had is sehannas ar chun se bat ceisteici. Bígí got tú an mí. A go an gile man jo coile chu an maidir de lumador féir. Sméid war cean letre a cheannach a rístelle bhil am ceanna dag hunna lintí ar a léna bhil ceanar bí letrach an na dhéanú sin? Ní dáile mé dáile dhéantar na línte na tan cylinder tána sehas an lán ar an bhain. Tá cin bheige deasa tá hartar bitir brehan ar éis méid an léine, so brehe an lomíthar ar bhéid an léine, so mas mó an léine mas mó an lomíthar go íhart. Tá rudí acógus mar sin leis an cylinder mar dúit ma agus fegann siad an patrún jazz sa léine agus a réist cos le brehan se ar gré go dónas na pácií agus tá go leor cín lethe an díirithe ar
but Gairdín bhfuil caiideann faoi le acu agus Ghaeltaine but na paiceanní peile na bhfuil an dromchla ionta mí acu agus go rís brehan ar a taigad geí chaá the cost is ionta mór le coideacu na ruí tá mai agus or nuí tá agenta funne na léontí móra sin a go breid a méid an léana an léana be ní fiú a caá agad mór ar Ní bhéidir go mór ní bhéidir go mór le cuairt ledóige agus ticket eile a tí agus is féidir na cylinder seo el gain anil me tú bre aclaí an ten is féidir le just an nó a bhrú na trá na defriil agus fe se petrú na héad a fásta beidir sin nach fáil go letre an an jaachcha chuna riamh sin na rudí cylinder sin a bú arcar. Ok, gur cé maigad mar sin dó gur maigad. An ceistúhain liste bh Tommy Dónal cin támas fear cruinniúil a bheru na pruning sa bharla. Yeah, well, the couple of the bunch la cruinniúil have a galacty lomu na veru gaúir sa bblian a dús ba a mí lunasa. Courage the mac galore fast agus so beran tú ráisiad well a rééis beran tú ráisiad agus feigad tú na cinsinna a nerid na cinsinna bhfuil na húil ag apuarú agus bunne tú má brint eile dan díra leis an méhan a bhaint an chrán megan tú cránúla go leor fréomhaid agus na húla cheantar met an nómarce úil ar an chrán breise naréomhathe so bú coideacu a bhaint agus an méhan sin a bhaint an chrán. Agus an sin a rís sa dhéhrú an sin tan lomúla genú ar a rís se gal tan úla gal háart ar an pí sin an chrán a 10 an bblion riveréis choí an bachlagar. So iad a bheru arás go dtí beir ceire orlaí don fuesra na blian na neri. So fall ré leis an chodeile an fuesra. So naríomhathe sin hoglah a bheith beir dhéchrithe a rád. So sinna a dhéirú rás go dtí ceire orlaí. So go tú bud an méhan an chrán, choí an úl ar an fuesin a 10 le linna blian na neri. So ní géid an críomh omlan a bhíogad dhéhart an ceile orlaí sin agus go méid go leor acu hátar an chrán ar fád agad. So go méid an chrán go méid cruúteasig an chrán agus an sin gohfuil tú fáil go leor úlaí jazz a go bhar sin chance sin don na húlaí sin na apple mar sceart na man bhfuil an nómarcha gohn agus ggóil cruúteasig an chrán hain. So a rééis mar man mí lúnasa cod an méhan bhaint an chrán agus an sin de linn an dhéhrí an sin iad a lomú arás go dtí ceire orlaí. Má go leor? So a caiinfá lomú agus beú crin an orlis is úsáide na sacators dí agus is bú an eistú an cin waithe. So seo falco ever a chuig sílam an cin seo agus brein déal tá dúla go héanam an cin seo an seo de faoi an ordag bogan an láin so buine an obair amachchas ag brúr níl sé gnemne ar do leh tá sé Inta forest agus get sin críomh méid de ordag go éisce ra se fríca inta éiscar fád agus is féidir an lán ehú sin fásta so costas beidir de 60 euro arú sin a mar si goá mar an tú airdífa so gohéirí me tú beú na lomú úil bú orlis maid me seoáil atá anhéir agus a dhéras go glán se has a bheith ag brúd na dhéana se damaiste den chréomh na bhrúteire. So cai se bheith geir mar bh sisar an geirú pepper go ggéann se go glána. So sacatúrs maithe Ghaeltacha me tú gal bh genú éonchaid beú me sinna. Bú loppers na cemlis na casa fáda el fásta le héadní job an sin rábal a síniuiste.
agus rud eile fan na craniúil bú iad a dhéirú so da na bhil se rá aird, so ní gaiide de bheith gal suas ar Jérémia na ar ein rud le seaasúil le iad a bheirú, so gan iad a bheith dhéanní smó na sé tríthe agus na conta de bíon sin na bud le bheith drapad ar suas le geirí na branchí a dhéirú agus go bhéidir iad a bheirú an talú leis na loppers leis na casa fada nó na secators agus na linn contar de bud le a bheith drapad ar Jérémia agus bhí geirí geirú na gréibh ha an nám céirne. Tá go leor orla sí le a fásta a bú go mór an eisiú an cinhaithe a bhhathas agus inhéanas an job de fásta agus tá cóla a garpaíonn sin frutal farm a salahan cin intahaithir fád a tíman is fásta carfu fé hen rudí an Aldís in sin couple bliana han díra pas lá seo ar láscanne agus sé anhaithir fád fásta, so bú cinhaithe a Chanel. Mar an ggéirne leis an rahain an spléid agus récha agus ruí sinna cinenne bheit úsáid naréchaíton na bhí nálaí breisiú agus gannéad genú an job mar so nar tú gáil an job go na hálaí ceart go le tuairtífa. Lor mar cap fáil fá marín sa le chríimiid bín go leor chain fá marín agus na caiimiúid na bocadí na bin sinna anú an choirla condig na cin pláiste sinna agus bhfuil éon waith an tú. Nes tá maias an tú a lachadú choras a bhí agad ar híomh an morín dó agus is gé morín a bhainistú geart go agus leis an léráid sin ar tína le deise an máscan sin de éhar glas agus éhar don máscaí trídí heile agus ggóil an cefnis ceart a drú. Caihí an rud a bheith páis an hiicle a bheith fiocht na stadan an breisiú síos me se rá leo, so rudbag táis agus go éir te adlis agus cruúhín se go dúór chas agus feint an chalk suas le betir go dtí seaachha céim agus codín seo go mór an éhar a breisiú síos an nóhaín. So an chas in de tah bud ab an chas sinna chruú agus lei sinna dhéanú te an máscan an cefnis ceart idir éhar don agus éhar glas. So dearmid an éhar glas na rud bé agus a cheisne na crachne na éonrad na sin. Fér ón léine a gan an nómartí chuirste go eile ein geire ráis eile ón Ghaerdín deagaí nó branchí na éonad eile na sin na chuirste agus éthir in na sraithine go donna ó deagaí donna nó fiú pepper nuachtain geire suas tan na shredder sinna an úsáide le na pepper nuachtain a thir frífa agus an sin. So go má hapla pepper nuachtain agad agus éhar an cheistin agus an cefnis céarne den dérod agus é másci go jazz. So na cinna go lein me sinna go buir rutáúsa an sin sinna áú is jazz a darna an so tá choras me seo am héon fásta ggóil trí rudagam so fáíam can bhhaine jazz an eile agus táisiim gohuaúin sin a ríos a headchan agus na an headchan lein a ríos fáíam an darna an jazz a tríúchan fáíam an headchan sa darna agus táisiim a ríos. So fao náma fan se go dtín tríúchan ten morín breise síos agus beáile bhí abal úsa gan sé bhí mar sin me se gobar a geart go ggóil morín agus ní háidir abaltar rud a bí aithne a stéan sa tríú chu níl sé deanta, so me a crane na getí rud a bí fi lei táí na rud a bí fi lei a tú abalta a aithne bu níl sé réile úsáid. So bhín féib le daine le lochagaí agus Frankie a breisiúiste ham so dús ba rud a bí hogan an heistena le bí na rud a bí copiaach na sin beholda betir boxe na fao leiche bhí le hééis sin go se breiste síos go maiid agus náhil na lochagaí ab a falllis sol a gorteiriste a trían ru eile, so féidir srangan thir seo fásta tíún sin ggó srangan ar na tíúna agus thurrod sin leis na lochaga chuine muí a Tá gom héin go heirí na Frankie me einsid an ballún an cuara ráid frí an téime an ná garid le falllis mar sin bu go mór éhar heistena a thuirste an bin ar an bosca pláiste a dúspaie go me se breiste síos a písa sol ar bháscara an sin leis an éhar eile ón Ghaerdín.
so na mé éon feib le láthagaí na mar sin. Mar sin éon cheis mar sin, Máirt lei sin? Yeah, just ga gesten sin gáil dus noch just mar leis na Frankígus na lochagus mar sin. Bhí sé chluiste go áitiní go mín siad níos massa má bhíon níos mó is doch a fiola agus rudí legalar prótéine agus saile anta gomalann sé sin níd níos mó. Bhfuil sé sin chluiste atanú bhfuil sé sin fear? Yeah, chéine bhfuil na ríre ní chádaí le chu fiol stan a bhuií na Harapí na ríre, so ar seasta was go broscar na Tá glésanna speisialta le fáil fásta mar dú food composters mar siad Tá sé ag na hástainine chud an fásta agus tá cin bige le fáil le úsáid go príomide an bheit hahéin agus tá sé seo go thomlan droiteiste ní féidir le lágaí na éon falládlofa agus a ríist tá sé breisiú síos an bhí sola gortara sa bhhaín agus Bergamo sin níháin éon chuid a bí a cóíoach na fleáil a marí na Harapí na te go le haint lágaí le déine sin. an cheistelle gom ná stoch an tamse den blian gur nor nach choléir rudí a wint sa garí agus rudí mar sin agus nor nach choléir gon stof glas nó stof don rudí mar sin agat ach bhfuil golóir go fáil bathe is stochas sa teacha go agus bí dof mar sin go isteach an chuim a lábhseáil tún cinál an chothmíocht sin nó an meascáin sin nó ar chóir méid áirithe ón saoire chuináil le bheith meid. Yeah, well, the behavior being your pepper nuachtain fan chasha, so dói wait and Richard pepper nuachtain man nuachtain no gain better nuachtain in the course in a while for relish no the machine so just go on Kevnis cart ogad heave as feature ewer egad is better a store le hayan yevru a steen can on the box edition extension tasha the gap and shin an car and wearing better like two and chaser a reach I guess an hour of yogurt le lenne yevru and tasha the vascu and shin an Kevnis cart le lenne tauri or as feature shin homite or so and met an rod a gobber mershga as feature Gemerse she's wrench me in tree v number shan morin og JP uside risa Gairdín so lagan chat thomas fall stands a chorus cart agus an uside cart one just bit we should point to trial and ik kes fried we nulen I lachen is a chat Jersey en een lochain in dohor sa garn weet is een lochain in dohor een lochain LUCHAIN na lochain een damas a hedge sa garn GCARN garn loading. Oh, what had I mean? Sorry. Yeah, well, sin mar dút man sin met féidir srangan ho gan a lohaí hollestechan agus gan éon bhí an éon a bhla leisá. So sin rud na lohaí agus na Frankí a choine le muchas trí srangan agus gan éon bhí an éon me sin choran do se dáas, so met sin a bu éirste han rud igen plaiste. Panin si den dochar sa charn. Was na local gís na Frankie ma hen ma irons lo go seach an in den dochar. Well, mele gom ní mail í na mail lagi agus Frankie a vi fan charn, so mele gom in se den dochar an a rire met an rud a gobar mar sceart fásta bín chasas bín se roch hé fan na gonne so tá seaachha céim roch hé dá lochagaí so bei se bitir ag an weir a ní bhééis de táil si stechan na tá se roch hétifa so agus a rís me einse go dtín chat sin muhi se éon síílte nó éon acadí tá stíon so me abal ar éal go dtín cháin a fu coppla seachtain tá se go wahinn síílte fallí na éon acadí eile tí sa rud so I just go ní dáil an gohile aon danne bheith an caran a bheith tarint
na lochaí agus tá sé ag ihe rud eile fan se fásta man bhfuil se dabal rud eil sa charm rá ag gláirigh rud eile le níhé chomáid. So sin éta se bagan í nílog so so sin fregar an tósin sin an crán catne ar butos an endo na an strawberry tree, so crán dúas a hot na héna sin agus foiú dúspaia amsú dúspaia a gelarne agus tá se fesca flúse a Park National gelarne go fáil agus crán jazz an Gairdín tan homáid ní an sé ráhór agus tá se crán aní as fáta tan so na is a way tú aim dain sin John. Sé chéad danne han gesteanna dara ó marthú sena danne iscuiste. So coed has dara casual dara. Oh, just dara. So by an pass bliantus and on the pike nation to go gara agus surum go with to Josh salt one jazz. So the television show agus show Oifigigh Pleanála Teanga agus tamen sa Ghaeltacht and show smuige me ren Martin O'Geran agus hier in Melanarin. Farig glanu in chré de Jimson spoide sa Junius from Rahole Benyam Fuam Senara here. So the Sulun go millig Jash and Shalamach agus na spoidi glanu agus nobody Yamis na Shafin Shomaroon agus Garamila Mahiguf agus Gila Nuldi Lanin catching the shore in a couple of shafting to Maridni Leonard as cheantar was scree, linn and chartan show Hogan, agus Bayesha, a glort for Gairdín Lovana. So Bishan and Samuel Homai, agus and chartan ye shanta Engos or Costella, Lord from the glossary, first glossary, agus Galor legend edition. By column the Waldria organ a glort for éagsúil or cloch éair, a rud a Gaelor organ Lorsa Ghaeltacht and cloch éair. Ta Brianna Dónal organ show Dónal a glort for na Bealtaine, agus na Cinelleria Bealtaine. The Miel McGlynn a glort for ein dal Gairdín, as doine la na ein fianchine a valús de hand Gairdín agus na Plandi Bearlash na Yenu. The Joe Burness die Humlin Chinnagal Lord for Doyle Plandi a chuin sláin on chéirí agus ag fermaracht agus a Gairdín le heile agus na feiban a chruhín sin agus doilní le fal hartarú. Bei Simon O'Cronin agin a Lord van Gary Fian, so the galore a cantinis van Gary Fian agus an dói le éhhaneistú, so biogamór éistad leisin. The eni Ronil Lord van the Plandi dúchasa sa Gairdín. Bei dara ha morahu agin a kind fa crin dúchasa. The Durgeon ni brennan got a Lord for Gairdín Cosh Farige agus na Plandi tainta oruna leis na Rewar agus a Nyarin agus Higsha agin onarige agus na Plandi ta oruna dashin. Martin O'Meal Charan kind fan éagsúil agus sa Gairdín. So there's some na Shakni Maroon, so the Sullivan Commission Wabble to be in Earrach Foster agus Other than Bonnigi salt agus pleasure as a muy fin air agus as we're Gairdín him. So thank you for